Ngoba sizokhuleka. But it is impossible to pray Kodwa kunakwenzeka ukuba when ukhuleke you are not aligned with the word. uma ungahambisene kahle nezwi. See, he says, he speaks in 1 John 5. He says, Uyakhuluma kuJohane wokuqala isahluko that sesihlanu verse 14, he says, kuverse 14 uthi you see, the problem is, okay, interpret. You pray amiss. Uthi nikhuleka ngendlela engafanele. You pray amiss. Nikhuleka ngendlela Because okungesiyo. your prayer does not have confidence. Ngoba imkhuleko yenu ayinaso isibindi Because you nokwethemba. don't have substance that pushes your prayer. Ngoba nayo nina into okuyiyona ephusha imkhuleko So yenu. this is the confidence that we have. Nasi isiqiniseko That esinaso. if we ask anything, Uthi nanoma yini according to esiyicelayo his will. uma siyicela And ngentando we know yakhe. that his will is his word. Siyazi ukuthi intando We know yakhe that his izwi word is lakhe. his will. Uyazi ukuthi izwi lakhe So if liyintando yakhe. our prayer Uma imkhuleko is not yethu aligning with the word, ingahambisani kahle there's nezwi, something that is amiss. kunento engahambi kahle. Now, I know that I invited specific requests. Ngiyazi ukuthi ngimeme icele ezithile. Thank you so much, servants of God, for blessing us and for blessing me the most. Siyabonga kakhulu inceke zikaNkuluNkulu ngokusibusisa ngokubusisa nami It always kakhulukazi. is nice to eat from an unusual dish. Kuhlale kukuhle njalo ukudla I kwisitsha realize as esingajwayelekile. all three of you ministered that Ngibonile ukuthi nina nobathathu nisasikhonza ngezwi. this is actually what we are shying away from Ngibonile ukuthi allowing lokhu to manifest. esikubalekelayo esingakuvumeli ukuba kubonakale. The nice thing was that you all spoke prophetically. Into enhle nga ukuthi nonke nikhulume And the good thing ngokuprofetha. is that I did not alert you that you were going to. Into enhle ukuthi anginiqwashisanga ukuthi Because nizokhuluma. and I told him last night, I said, you are preaching Ngoba tonight. uAyanda ngimtshela izolo ebusuku ukuthi uyashumayela namhlanje. And I could see that you was panicking, but I said, no, you're preaching. Don't Ngibonile worry. ukuthi ubetatazela kodwa And ngathi uzoshumayela when he asked about it, I said, ungakhathazeki. that which the Lord will just put in Mayibuza your ukuthi heart. uzothini ngathi uzosho lokho inkosi ezokubeka enhlizweni yakho. Okay, there's this person who's, is that your right foot underneath, Kunalomuntu onenkinga onyaweni The lakhe soul. lwangokusokudla on the ngaphansi sole of your foot. phansi There's kokonyawo been that lakho. tingling and jackling and that pain, and sometimes Kunalobu it's buhlungu, itchy. engathi buyaluma, Sometimes it's as ngesinye if there's isikhathi. certain needles that are. Ngathi kuneyinaliti No, when engena I ngaphansi called the konyawo. next group for prayer, Uma sengibiza iqembu the lesibili ones that will be engizolikhulekela coming to present their CVs for their next glory, laba bezobe beletha ama-CVs abo please join them kwinkazimulo because elandelayo. that will be your turnaround. Ngicela ukuba ubajoyine ngoba kuzoba isikhathi sokuphenduka kwakho. So these guys, they proved Proverbs. Is it 27:17? An iron sharpens another iron. Baqinisekise incwadi yezaga ethi insimbi lolenye insimbi. Because there's a huge chunk of us today Ngoba kunengxenye enkulu yethu namhlanje who have missed God completely eyamgeja uNkulunkulu ngokupheleleyo. because we partook of the things we were not supposed to partake Ngoba of. siye sadla ey'ntweni ebengamele ukuba sidle And when kuzo. you came here, you came with that spirit. Kuthe meseniza lapha neza And nalowo when we moya. administered the matters of the Uma kingdom, ke you got sesikhonza offended ngezinto zikamoya waqala because you were wakhubeka. carrying another spirit. Ngoba wena ubuqukethe You omunye ate umoya. from the wrong place. Udle endaweni engafanele. I once said, there Ngake are ngathi, good preachers out there, Kunabafundisi abashumayela way kahle above our ngaphandle level. abangaphezulu But ngokwezinga not kithi. everyone is yours. Kodwa kuyena wonke umshumayelo okungowakho. There are some who are as powerful and famous, Kunabathile abanamandla futhi are abanodumo known. abaziwayo but who are not ordained for you. kodwa abangabekelwe wena. They will preach to preach, Bazoshumayela ukushumayela but you will not be able kodwa wena ngeke to be ukwazi sustained by the bread that they ukuba will dish out. ugcineke ileso sinkwa Because it's abazokunika not sona yours. ngoba akusona isinkwa sakho. You can set some of them as your statuses. Ungababeka abanye ubafake And when we kuma-status. try to check your profile Uma picture, sizama we ukucheck come i-profile against and pictures we see that. siyababona ukuthi ubafakile. And sadly, you Ngokudabukisayo are eating from the Udla. wrong place. udla endaweni engafanele. It's not your menu. It's not made for you. Akhona ukudla okubekelwe wena lokho. And so you come here, Ngakho uza lapha you get hurt. Uyalimala. And now you spread your head Ebese emva kwalokho usabalalisa ukulimala to kwakho everyone. Kuwo wonke umuntu. So we'll pray for those too because Sizobakhulekela I nalabo. had to cut when Evangelist Ayanda was inviting those up Ngimise ngesikhathi uevangelist Ayande bamema because I la wanted to wrap up everything all ngoba at once bengifuna so that we ukugoqa can yonke make it into on kanye time. kanye ukuze sizogcina isikhathi. But there's many of you. Baningi kodwa Some of you moved astray, kunabaningi abasukile bathatha indlela left the okungeyona presence completely. bashiya ubukhona bukaNkulunkulu But you are still ngokuphelele coming to church kodwa every day. niseze enkonzweni. You are in church, Nilapha but not ngaphakathi in the ebandleni presence. kodwa nikho ebukhoneni bukaNkulunkulu. The church is full of the presence. Ibandla ligcwele But you ubukhona cannot partake of the bukaNkulunkulu presence. kodwa anikwazi ukuhlanganyela kubukhona bukaNkulunkulu Because there are certain issues that need to be taken care of in your ngoba life. kunezinto ezithile kumele ibhekelelwe empilweni yakho. We'll deal with that too. Sizokwenza We'll deal with lokho. that too. Sizobhekana Just in the next nalokho. few moments. Emzuzwini Can we nje sit just for a few moments singahlala nje phansi imizuzu embalwa so that I can remind the church this? Ukuze ngizokhumbuza ibandla lokhu. And so while the servants were also ministering, I came across this. Iy'nceku zikaNkulunkulu zisasikhonza ngezwi ngiye ngangqamana nalokhu That some of us have just the spirit of laziness. ukuthi abanye bethu banomoya nje wokuvilapha. How do you worship God sitting? Umdumisa kanjani uNkulunkulu hleli phansi? And with some of you, it's not laziness. Kwabanye benu akhona ukuvilapha. You are too prideful. Nina ninokuziqhayisa. You got so much pride Ninokuziqhayisa okukhulu that when certain individuals are standing and ministering, you ukuthi say, uma "No, I kukhona can't." abathile abanikhonza You're ngezwi so full of pride. nina And nigcwele nje whenever the ukuziqhayisa word is ministered to you, you nanoma cannot yinini izwi receive it. malishumayela kuwe awukwazi Because ukulamukela. it's not offense. You are too Akhona prideful. ukukhubeka wena nje unenkinga This yokuziqhayisa is one of the nokuziphakamisa. areas that has demolished a number of believers Nayo within. indawana eyahlisa iningi labakholwayo ngaphakathi Because you ebukhoneni. look at the size of the vessel that by which the Lord is dishing, Ngoba and you're ubheka like, ke ubukhulu besitsho uNkulunkulu aphaka ngaso "Nah, izwi this one is lakhe too short. ebese uthi lo hayi mfishane No, this one is kakhulu too thin. lo ngeke mncane Nah, this kakhulu one is too tall. hayi lo mude Ah, kakhulu this one is chubby. hayi lona nje This one has a uyisidudla big tummy. lo nesisi This one esikhulu looks small. lo ubukeke This one looks emncane like a child. lo ubukeke engathi And ngumntwana. everyone who stands up Wonke cannot meet umuntu your standards. osukumayo akakwazi ukufika ezingeni No, lakho. warning king. You are the one with the problem. Ngilalele mina. I will Umuntu wesifazane not oshumayela pay efake attention to a ibhulukwe. woman who's Lalela, preaching while wearing uyagula pants. wena. You are sick. Gula ngempela futhi. You are truly indeed sick. See, angisale sengiyikhuluma lebhuluku ukuze Let me speak about this ngoba issue that uNkulunkulu pertains of uyasibusisa the pants. ngabavangeli and ngiyazi kule Because God has blessed us with the evangelist. kukhona lona owasilimaza wathi There's this one person who hurt us by saying uDeuteronomy 22 verse 5 uthi in the book of owesifazane Deuteronomy bangagqoki 22 ibhulukwe. verse 5 where it Alisho says the njalo. woman must not wear pants. The Alisho Bible does njalo. not actually say so. Can you go to the old versions that will make our lives much easier? Ake King James Version or something like that. Kwihumushe indalo ezokwenza Or impilo yethu Amplified ibe or anything lula. like that, please. Thank you. The woman shall not wear that which pertaineth unto men. Pertaineth. Owesifazane akumele agqoke lokho okuhlangana kwabesilisa. Okuhlelelwe. Okuhlelelwa abesilisa. So times have moved. Ikhathi seyishintshile. And says, neither shall men put on a woman's garment. Uthi nowesilisa ke makake ngayigqoki ingubo So yowesifazane. ake ngikhulume ke ngalapha. I will not speak about those. Uyabona lapha. You see those Ake ones. ngikhulume ngabo ngoba kuba ngazathi sengiyahlaza. I will not speak about those because it will be like Ngoba I'm embarrassing ngenye them into leyo. because that's something Kodwa else. inkinga ukuthi izikhathi ziguqukile. The problem is that Akuguqukanga izwi. times have changed, but the word of God has not changed. Ey. Ukube nawe bowugqoka isintu. If you're wearing a traditional regalia, Bengizothi manje ithi uliqina qinisa ke ibheshu lakho ngoba I would say tighten your traditional bengizothi regalia. kowesimame isifociya sakho uthi ukusifasa sithi ukuqina qina ngoba I will tell the woman to tighten her traditional dress. Angithi siyabhinca isifociya ibheshu liyembathwa Amen. kodwa akukho kunomqhewu kukho. So. Iy'khathi ngalesikhathi ziguquka ziqhubeka. As times continues Kwakhona to change, ama-designers ahamba adizayina owesifazane okuyibhlukwe. There were certain designers that designed a woman in pants. Akashongo ukuthi owesifazane mayangagqoki ibhlukwe. It did not say the woman must not So wear umuntu odinga pants. ukwelashwa ngeqiniso nguwe. So the person who must be healed concerning the truth is you. Kuyenzeka uyidinga i-deliverance kodwa ungaboni ushumayela uyinceku. There are times where, as a servant of God, as a preacher, you need deliverance, but you are not angithi aware. hambani I'm not saying you must Ngithi align qondani with izwi. Times, but I'm saying you must understand the word. Ukuze uma ngabe silihlaziya silihlaziye ngokuyikho. So that when we analyze the word, Ngoba we'll analyze it amabandla accordingly. A-empty Because the namhlanje churches are empty ngenxa today yokuthi because of asihlaziyanga the fact ngokuyikho. that we did not analyze accordingly. Kuthi kulabo abahlaziyayo bese siyabaphoqa. To those who were analyzing, we Hayi, then laba bashumayela discarded ivangeli lesimanje. and said, now they are just akusilo. preaching the modern gospel. Alikashintshi. The gospel has not changed. Take it down to F sharp if you may. Alikashintshi. The gospel has not changed. Kuseseyilo vele. It is still the gospel. So nathi sisahlabelela namhlanje. And we are still singing today. Sithi ivangeli elakudala elasikhulula ezonweni ivangeli elakudala elasikhulula oh ivangeli elakudala Ivangeli Sayino Hey Ivangeli Ivangeli Ezonweni Ivangeli Asijiki. We have not changed, or we do Sabafika not change. behlabelele bethi awuyilo. We found them singing and Yilo. saying, it is the Yilo, gospel. yilo. That brass sibangisi. Yilo yilo. Hayibo. Yilo. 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 Ivangeli. Yilo, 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 yilo. Yilo. Now sihlaleni phansi kancane bazalwane. We may be seated for a moment. Mina ngiyazi lesikhathi esizolandela I know that the time that will follow after, uzosukuma uzuyizwa ukuthi ubungahlali ngani you will phansi. stand and you will regret why you did not sit in the first place. Because Ngenxa yokuthi no lokhu kuveza nje umoya ngokuthi yendlula kulento ngoba this has been revealed by the Holy Spirit. He kukhona said you must abanesikhathi pass. befisa ukuhamba nawe There are those who want to walk with kodwa you, abalinyazwa ile ndawana encane abakuboni nephutha but who are hurt by this small part where they see that you have a akusile defect. iphutha engambulelwa It's lo. not a mistake, but it is what was revealed to me. Angixabani nozithwalele ekhanda. I'm not against the person or the woman who's wearing the duke. Kodwa ngike ngakuchazela wena mzali ukuthi cha kwakonakele 1 Corinthians chapter But I 7. explained to you that the situation was not pleasant back then Ngoba according to laba the book of eCorinth Corinthians. in Greece Because at ababekade Greece, bethengisa ngomzimba those who were prostitutes, kwathi mase lishunyayela when ivangeli the gospel had been base preached, bephenduka they then kanti were eGreece transformed and owayethengisa converted. ngomzimba wayebonakala ngokuthi owesifazane And for aphuce the ekhanda. woman who was a prostitute was identified by her Hair Yabona ke shortened. Isizwe nesizwe, So each and idolobha every nation and nedolobha, each and every city, abathengisa ngomzimba those who kunendlela nje are ababenza prostitutes, ngayo. there's a certain way in which Ngoba they behave. nakwawo kwabantwana bamaHebheru, Because Genesis 35, according to Genesis uJuda 35, naye waze wagcina elale Judah ended up nomakalowazane sleeping womndodana with the wakhe wife of his son, owayegqoke who okothengisa was ngomzimba wearing the garment ngoba yayikhona of those who were indlela selling the eyayibafihla. bodies, because there was So certain way eKorinte where they could hide masebesindiswa, sebengene themselves. So when ebandleni, they were saved and joined bayakhala the church, amakhasimende abo ukuthi hawu unganabo their labantu customers esithenga kubo. started complaining that Senze these are the njani people that we are siyothengela khona buying lapha from. enkonzweni Are we yini? supposed now to go to church in Babhalele order to incwadi kuPaul, buy? bathi senze So they wrote the njani? letter to Apostle Paul Uthi and said, uPaul, "What do kanti we do?" alinifundisi yini He izwi? said, "Are you not teaching Ukuthi the word izinwele that the hair is the cover of the woman?" Uma owesifazane So if the ephucile woman ekhanda kulichilo has kumyeni shaved the wakhe. hair, amen. Angazi uma ungashadile kushiwo kukhulunywa labashadile. I don't know if you are not married, because this was referred to Wathi-ke those who are umame married. Ongizalayo uma ethi yena My akamfuni mother umalokazana said, ongathwala ekhanda. He doesn't want a wife who's Ngathi not wearing the do. Asilungiseke ntombi usho ngokwesintu noma I said, usho ngokwezwi. "Let us correct this. Are Wathi, you "Cha, saying ngiyakubona traditionally or ngokwezwi, according ngoba to the ngiyazi word?" uzongehlula. He said, "I will know that I will not Ngisho be able to ngokwesintu, defeat you when it ngase comes to the word." I ngasilalela, said, "Traditionally Manje so." wena ngalesikhathi ushada I said, by the time you were married, my mom got married in the year of 1959. I said, "When you got married, were you wearing the do?" Wathi cha nganginesithole ekhanda athi mina "I was ngichazele. not wearing the do." I said, "Explain to me." Were you wearing a cloth as a covering? Wathi cha ngangingathwele iduku I said, "I was not wearing a Nganginesithole. do, but I was wearing a cloth as a covering." I said, "Explain to me. Esikhandwa manje lekhandwa That ngotshani. cloth is the something that is Wathi, sewed "Cha, by using ngasasenziwa njani grass." isithole?" I said, "How do you use to Wathi sew yabona that kulaba abanama-locks clothing?" isicholo sasifana nama-locks. It was that clothing was like the Iy'nwele locks. zakho ngoba wesifazane uma esashadile wayengavumelekile ukugunda. When the woman after getting married was not Umyeni allowed to wakhe shave her kuphela hair. wayengamgunda It's ikhanda. only her Hayi husband who was nina nami allowed to nigunde shave her emasaluni hair. kodwa kusindaba Not yanamhlanje. you who go out Kodwa there nibe nithi in the niphila salons isintu. and then you get your hair shaved. Cha phela siyabona namabandla ebathwesa iy'cholo. Cha, We akusiso see the isicholo church is lesi. commanding the Isigqoko woman to sotshani, akusiso wear isicholo. those Isicholo clothes. sihlukene kwisigqoko sotshani. That traditional Isicholo, cloth is different from that that. Isicholo or that traditional hat That traditional hair. is not made of grass. Ayenziwe ngotshani. It's your locks. Kodwa le zinwele zakho babeyithatha njalo uma beyogeza But they will mabeqeda take the hair ukuyigeza after ebese taking the beyithatha bath. ibovu beyifaka ibovu ngenxa yokuthi ziyakhula lokhu zingaqedi ukukhula Because the hair were ebese ke growing. beyilokha beyiphicela la ngaphakathi Amen. bese beyibamba ngebomvu zingahlukani nomzimba womuntu. Amen. Kwakuyisona sicholo ke leso hayi lesigqoko sotshani nisifakayo. Not this Hayi, ngenzela grass hat kuyothi that you uyasazi are isintu. using. I'm saying this for the person who says he's so much knowledgeable when it comes to traditional matters. Ngase ngibuza manje ngoba wena ufaka iduku I said, "But you are wearing lalikhona the duke. iduku Did you have any duke by that time?" liphumaphi le duku? Amen. Wathi cha ayi ngenza I said, lokhu "No, asesontweni nathi I'm nakodwa izwi la esontweni lithi complying with the church principles." I said, "But the Inwele, word says inwele the hair isembozo lowesifazane. is the covering of a woman." Hayi thwalani bomama ngoba kusho Continue amadodeni. Wearing your duke because your husband says so. Thwalani bomama kusho amadodeni. Continue wearing your dukes because your Nibheke bantu husband abamanigana. instructs you so. Be careful, my Nigane kahle. daughters, when you get married, you must choose wisely. Ngoba mva nje sike sathola omunye wesimama obekhala ethi kuthiwa akanalo ilungelo lokungena edrive imoto emzini wakhe. Because lately we received a complaint from a woman who said she was not allowed Ngoba to kuthiwa enter owesifazane the yard of a akwazi household angene driving a ekhaya car. They emzini said wendoda it is eqoshene. not permissible for a woman Ganani to bantu abami enter. ngane kahle. Kusho ukuthi uma ufika nemoto yakho ufuke uyipake ngaphandle It's ngoba like when you come uzozungena with your car, you emzini must park your car womnumzane outside uqosheme. Because you are not allowed to enter the household bank. Ngoba nalokuba desperate ngomshado nigcina senigila imikhuba. Because this issue of being desperate for marriage, you end up committing Cha taboos. ngiyayishaya le mishado ye-desperation ngiphambene You nayo. are so much into this marriage caused by desperation. Uma ngabe phambana nezwi wenzani ufunani kuye? If the person does not comply and align with the word, why are you involving yourself with that person? Bavangeli sebeqedile sengicishe ngamosha. Ngiyabonga madoda. It's First Kings chapter 19. Amakhosi okuqala isahluko 19. Oh no, it's chapter 18, sorry. Chapter Isahluko 18 from 18. verse 41. Kusuka kuverse 41 ifundeka kanje. uEliya wathi kuAhab, "Khuphuka udle uphuze ngokuba kukhona umdumo wemvula enkulu." Read on, read on, all the way to the Wayesekhuphuka last verse. uEhab ukuba adle aphuze. uEliya wakhuphukela esiqongweni eKarmeli, wakhothamela phansi, wafaka ubuso bakhe phakathi kwamadolo akhe. Wathi encekwini yakhe, "Khuphuka ubheke ngasolwandle." Yakhuphuka yabheka yathi, "Akukho lutho." Wayesethi, "Phinda kasikhombisa." Kwathi ngokwesikhombisa yathi, "Bheka kukhuphuka ifu elincane olwandle lingangesandla somuntu." Wayesethi, "Khuphuka umtshela uAhabu uthi, bophela wehle funa uvinjezelwe imvula." Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala, kwaba nomoya lana imvula enkulu. uAhabi wakhwela inqola waya eJezreel. Isandla sikaSimakade sasiku-Eliya, wabopha ukhalo lwakhe, Yo. wabaleka phambi kuka-Ahabi waze wayofika ekungeneni kwase. Wabaleka phambi kuka-Ahab. He ran before Ahab. Wabaleka u-Ahabi egibele amahashi He was nenqola. able to run past Ahab while he was Wagijima wedlula riding the inqola horse and the namahhashi chariots. enkosi. And he ran past And the amahhashi enkosi chariots. kwakukhona le ndlela ayetrainwa And the ngayo. chariots for a king were Ukuthi trained in kwakufanele a certain ispeed way. sawo siwedlule It la said mahhashi their speed ajwayelekile. had to supersede Kwenzela the ukuthi speed mangabe of kufika those impi, of the inkosi army. ingatholakali So that, kalula ngabacibayo. so that the king will not be victimized by arrows. So that those who had arrows that can shoot arrows, Ukuze laba when they abakwazi shoot their ukuthuma arrows, their imicibeko, arrows cannot reach the king ingakwazi ukufinyelela because of the enkosini. speed of the horses Ngenxa yesivinini that are driving the samahhashi. king. But he Amahhashi ahamba outran the nenkosi. king. Kodwa uEliya wayishiya On foot. inkosi ekhamba ngeenyawo. Why? Kungani? The hand of the Lord. Ngenxa yokuthi isandla senkosi, The hand of the Lord isandla senkosi was upon Elijah. sasiphezu Just two kukaEliya. things. Izinto ezimbili nje. Because we are talking about prayer. Ngoba sikhuluma And ngokukhuleka. so in James chapter 5, Encwadini kaJakobe it isahluko says sesihlanu. Elijah, it must be verse 17. It says Elijah was a man with a nature like ours. Uthi uEliya wayengumuntu nje enemvele He's njengeyethu. quoting 1 Kings chapter 17 verse Ucaphuna 1. amakhosi He says, okuqala Elijah 17 was a verse man 1. with a nature Uthi like uEliya yours. wayenemvele Now he's referring njengeyakho to the flesh njengomuntu. side. Ukhuluma ke manje He's saying ngohlangothi there was a lenyama. man who had a nature like Uthi kwakunomuntu wayenemvelo who had the njengeyakho. ability to have Owayenamandla unbelief like you do okuthi right now. angakholwa njengoba nawe But he ungakholwa. prayed Kodwa that there would wakhuleka be no rain ukuthi ingabi khona for a imvula. period of 3.5 years. And I Isikhathi love the way he says it seminyaka emithathu. in 1 Kings chapter 17. Kwamakhosi He okuqala says, 17. except at my word. Uthi ngaphandle kokuthi Lalela, kuze kukhona kusho isikhathi la muntu. uzothi uyakhuleka There's a khona. time where you will Kanti pray wena ukhuleka nezwi and you are elakhulunywa praying kaJehova. according to the word that was Oh, spoken by the servant of God. In that office there is superior to yours. You are praying to close that thing, but that thing has been closed by the servant of God with the office that is superior to yours. Uthi kungakasho mina. He said, until I Accepted my said word. so, Ayikho imvula ngingakasho ezokuna. mina, there shall be no Bese rain. lithi waphinde wakhuleka. And he said, he prayed again. Now seliya lapha ku chapter 19 la besifunda khona verse 41 Now to the it's last going to verse, chapter 46. 19, kuleli verse, kulama verse Ukuthi of kwafika isikhathi sokuthi akhuleke. That there came a time for him to pray. Uma ekhuleka When he prayed, unomsizi wakhe. he had his helper or the servant. Manje kunenkinga la. Now there's a problem. Maybe I might as well go back to my Bible for this one. Mhlambe nami Still ngingabuyela in the same eBhayibhelini. book. Kuyona incwadi lesikuyo. Now kunenkinga la. Now there's a problem here. Ngoba still on chapter 19 ngendlela kulaba abanganaki masifunde. Sakusehluko 19. Mawufunda from awuzukufunda from verse 19 for reference purposes Uma sifunda kusuka kuverse 19 to verse 21. kuya kuverse Verse lamashumi chapter 18, I'm amabili. sorry about that. Chapter 18. Bese ku chapter 18 We were before. in chapter 18. But now ku phambili. chapter 19 Kodwa manje kwisahluko kunento 19. evezwa yizwi esingayinaki There's something that is revealed by the word that we makholwa. do not pay attention to as the Lokhu believers. akubhekisiwe encekweni kaJesu. This is kaJehova not kuphela. referred to the servants of God only. Bomqaphela umuntu okusizayo. You must be Servant. careful of your servant, umuntu okusizayo, Ekhaya. at your home. Because in chapter 18 Ngoba kwisahluko 18 U-Elijah wabona ukuthi yena le nceke izomphazamisa mayekhuleka. Elijah saw that this servant was So going to disturb him mayekhuleka- while he was praying. So when he prayed, Ufaka ikhanda phakathi kwamadolo, ngizokuchaza lokufaka phakathi kwamadolo kuchaza he ukuthini. made sure that he put his head between his legs. Kodwa or still knees. Ikhona le nywenywenywenywenywe ngesikhathi sokukhuleka. But there was this servant who was still Uthi, "No, whispering wena to owakho him while umsebenzi, praying. He ngoba said, "Your awuyazi le duty, dimension because you engikuyo. do not know the dimension Wena that owakho I'm umsebenzi operating kuzoba from. ukuyo-check-a ngaphandle. Now your task will Ukuthi be lento to go engiyikhulelela outside la. And check and see." Ngoba sengiyimemezekile njengomprofethi Because as ukuthi I've iyeza declared imvula. it as a prophet Wena that the kuzohamba rain is coming. uyobheka. So you will go to Qaphela check. mawukhuleka, You must umuntu be careful okhuleke when you are khona praying. endlini The yakho. person that you is Ukuthi with you uhlobo while you olunjani. are praying. The kind of a person that Yingakho is with Matthew you. 6 verse 6 uJesu uthi manikhuleka ubongena ekameleni He says uvale when you umnyango. pray, you must go to your room and shut the door. Angizukukhuluma nani nina ingceke enikhuleka entabeni. I will Ngokwenu not lokho. speak to the servants of God who pray on top of the mountain. Angixabene nokukhuleka entabeni. I'm not Kodwa against kudinga praying in the ngathi kungaba mountain. uJesu othi hamba But ukhuleke it's like entabeni. you must receive the instruction from Jesus to do Kungabi so. nguwe nje oyicabangelayo ukuthi, Not "Hayi, that you come up with uJesu that wayekhuleka entabeni." instruction and say Jesus used to pray in the Ngoba uzoba mountain. nenkinga. Because you will Matthew have a chapter problem. 4. NgokaMateyu Also in sahluko Luke 4. chapter 4. Kanye nakuLuke uJesu mangabe sahluko ebuya 4. entabeni, When Jesus came back from the akabuyanga mountain, yedwa, he kodwa did not kwakufanele came back abhekane alone, but he had to face the nezilingo challenges wilderness. that he encountered in the Ngoba lokhu wilderness. entabeni Because kudinga this tendency igrace of yakhe. going to the mountain needs its particular or its Angiphambene certain nokukhuleka grace. entabeni. I'm not against praying in the kunabantu mountain, abanikezwe but there are people who umusa have been wokukhuleka bestowed entabeni. the grace to Wena pray in the ukwenza mountain. ngoba We are kuyifashion. doing it because it is fashionable. Futhi asiwabona amakhamera uJesu mayekhuleka entabeni. You don't see cameras when Jesus was praying in the mountain. We didn't see cameras. Yingakho singazi ukuthi wayekhuleka ethini esentabeni. That is But why we don't know how he was praying in that Kuthiwa mountain. waholwa He says, ngumoya. the word says he was led by the Spirit to go and pray. Then who were you Social led media. by? Were you led by the social media to do so? Ngani uProphet so and so is doing it. Prophet so and so, noma umprofethi Waholwa othile ngubani uyakwenza. yena? Wena uholwe ngubani? Yo. Ngoba uma ubuye entabeni Because when kuyokhuleka, you first come thing, back from the mountain, into kufika yokuqala, isilingo esiqondene the nalento challenge kade that is uyoyenza. directed to the thing that you were doing in the mountain will come and can encounter you. Yingakho abanye bagcina begula That is why some end up being sick, ngamadimoni angalapheki. Possessed by spirits Ngoba that are bahamba incurable, bawalanda le ntabeni. because they went to fetch those spirits from the mountain. Abanye baqale ngule ndlela bayithola ngumcingo bedlula be njengami nje sengedlule. Lalela, angithi phela lento yokubekezela inkinga yayo ila ekutheni The problem with this kunesikhathi la izwi endurance, lizophambane specific. nenyama yakho. There's a time where the world will contradict your flesh. You can see that I'm uncomfortable where I'm seated. While you are seated in the Lord, you find that I'm uncomfortable in where I'm seated. You can see that it is painful. It's like now there's a cramp on your palm. Ila kufuneka khona ukubekezela. That is where endurance is required and perseverance. You can see that these believers I'm serving with, they are causing me to be uncomfortable. When you given grace to Wena sit, unikeziwe umusa wokuba uhlale lapho. So uyahamba ke wena Now you go uyokhuleka entabeni to pray in the mountain. Udibana nezinto. Then you encounter certain things. Enye inceku ekhona la endlini manje yahamba yayokhuleka entabeni. Another servant went to pray in the mountain, Ngapha ngasemkhondo. There by Umkondo. Yathi ngelinye ilanga iyokhuleka yathi One day when he went to pray, izulu liba mnyama lapha phezulu. He started seeing that the weather was changing and Ithi was becoming more ngayibona dark. lento ngazathi inyoka He said, "I emnyama saw yenze nje." this thing like a snake Ngayibona moving iqonde around. I saw that there was a snake where I'm at." Nabazalwana bambala babona bathi, And with some few believers, they were able to Bathi igalo discern. yephuka. And they started to run. Ayonitshela mhla ngathi ayinitshele ngoba ikhona. That servant of God will tell you one day when I give them the Yabaleka opportunity to tell you. He ran until he He went inside the Ungahleka house. ngoba ungaqondene You can nayo. laugh because you are not the one who experienced this. Yathi noma isisendlini phakathi. Even when he was inside the Yayisizwa house, lesivunguvungu ukuthi sesifuna he ukuthatha continued to feel the storm that the Because the storm was grace about to to destroy pray the in the house. wilderness was Ngenxa not yokuthi given. umusa wokukhuleka entabeni wawunganikeziwe kuye. Misunderstanding. Ukungaqondisisi kahle. So while praying, Uma usakhuleka, be careful of the people you are partnering with. Qaphela abantu obambisana nabo. Kunemkhuleko esiyenza corporately la There are prayers that we pray Bese kuba khona corporately. umkhuleko odinga uwenze And there's a prayer wena that la you need unosimakade only you khona. with God. Lapho uyaqaphela Where you are ubani praying and you pay attention. And so the Ngakho prophet umprofeti is about to pray. She tells me that I'm going to pray. Usezokhuleka uthi uyangitshela ukuthi sengizokhuleka. And so she goes to, she understands that I'm using the study at the time. Uyaqonda mina ukuthi ngisebenzisa igumbi Because it's the lesitandi personal ngaleso matter sikhathi. Between her and the father. Ngenxa yokuthi udaba oluthinta yena So she goes nobaba. to the room and shuts the door. Uyahamba ke uye egumbini uvala Even I umnyango. cannot open that door. Kwamina ngikwazi ukuvula lowo mnyango. Because I understand there's something happening Ngoba in that room. ngiyaqonda ukuthi khona into eyenzekayo kulelo gumbi. Because there's got to be a time where I know that this is my wife Ngoba kumele kube nesikhathi la ngasikhona ukuthi lowo and nkosikazi there wami. is also a prophet. Manje ukhona futhi nomprofeti. So as couples, there's time to pray together. Njengabantu abashadile kunesikhathi la nikhuleka khona But ndawonye. there's a time when an office demands, Kona kunesikhathi la khona ihhovisi where deep lidinga. calls unto the deep. La khona ukujula kubizwe Where ekujuleni. deep calls unto the deep. La ukujulile The kubizelwa khona things of ekujuleni. God that were invested in that deep. I'm helping you. Amen. Kunezinto uJehova ayifihle ekujuleni. There are some certain Lapho things that athi God has hidden in the mayeseyifuna, deep, where now you la want to funeke see wena those uye things, ekujuleni. where you must go now Ebese into the yena deep. uzo ngoba yena uzofuna le nto esekujuleni. Because you want the things Uzokwazi that are hidden in unikezela the into deep. zakhe God will usekujuleni. give those Ngoba things to wakuthola you while ungeke you are in the ekujuleni. deep. Because if you find Efuna that into you are not in the esekujuleni. deep and you are seeking Umnikeze things that izinto are in the deep, zenyama. you give Maye them the things kuwe. of the flesh. Woe unto you. Elijah Eliya wayengumuntu onjengathi. Was a man just like us. Wakhuleka He prayed. Ukuthi izulu lingani. Then let there be Lalela no rain. mayekhuluma lapho uJames chapter 5 ekaJacob When ukhuluma ngomkhuleko mawuqala kuverse 14 utheni ukhona nogulayo phakathi kwenu. He says, "Is there anyone sick among you?" Uthi mangabize amalungu ebandla ngoba kuyafanele siqaphele nokuthi ngobani la sibabiza ngamalungu. Because we must be careful. Akuyi ngeage. It's not according to age that we refer to one Ngoba as the member kuyenzeka of ube the church. mdala kodwa ube mncane Because you enkosini. can be old, but you can be young in the Lento Lord. yamalungu ayiyi futhi This thing of nangomzimba. members of church Ayiyi futhi has nangemfundo no yakho. regard for your education Ukuthi or your une-degree noma body. unayo That you have a akungene. degree or Kungenzeka your body. uJehova akhombe lo ongenayo athi It nangu might uzohola happen that iy'ndaba God can zami. appoint the person who doesn't have a degree to minister your affairs. So uma ekhuleka ubona thena isiphaza When he prayed, isithiyo sokuqala he saw that the first yilo. Obstacle was the servant. Kuthi hamba ngapha ubuke mayebuye. You say when the servant came from outside, Uthi akunalutho la. he said, "There's nothing out there." There's nothing. Akunalutho la. Uyabona ikhuluma umuntu ongakholwa You can see ngoba this is the unbeliever ubomqaphela umuntu because you must be careful of the person okusebenzelayo ngokufika nomoya wala asuka who's khona your servant, because he Eze comes nawo with the spirit la from endlini. where he comes from and bring the spirit in this house. Ehe ngalesikhathi beniniwashele washing By the time they ngabe do your babiza igama laundry, likabani whose name are they calling le by impahla that ozothi time? uma usuyigqokile wena The clothes that you are going uthi to wear. igama lakho lihle Say, "Your name is good." Igama lakho lihle igama lakho lihle lihle igama lakho igama lakho Hey. Jesu ayithathe lezi zinto kade ufika uphethe izinto zakhe mhlawumbe The person was ugquma le doing your impahla zakho laundry ngoba ubephethe will into take your yokuthi clothes. umthande ungamxosha emsebenzini. He was. He put some lotion or potion, sorry, something Brings that will cause you not concoctions to. That they were made specifically for you. Izinto Taking the ebezenzelwe money wena that you paid ngokukhethekile. That one to go and prepare for you. For you never to see when she's doing her things in your house. Enzela ukuthi ungaboni Hayi, uma ngathi kukhona into kufuneka amadrowa ayenzayo. Ngephutha bengaqondile ukuwavula. I didn't mean to open the drawers. Afike na wena umholela athathe le mali athi Now ukuze angaboni ngoba ngifuna ukwenza into zami lapha. You paid this person and he took this money and said, "I want to buy something that will cause you not to see whatever that I'm And they doing." will blindfold you using your very own money. Bazokuphuphutsekisa Because of besebenzisa your inkece yakho. disobedience towards the word. You see, Ngenxa when yokungalaleli. Malachi says in Malachi chapter 3, verse 11 and 12, Malachi he says, 3 verse 11, "Bring ethi, all the tithes ethi, unto the "Lethani house, konke that there may be okweshumi food." endlini But yengcebo ukuze check verse kuzoba 12. nokudla. He says, "I will Verse 12. prevent the devourer Uthi from devouring your crops." ngizovimba leyo esidlayo isikhonyana ukuba singadli Wena kokwenu. uthe uthi wena uthe uyancweba You find kanti out uncweba wrong ngalelo langa you were umusa kaJehova stealing. bowuhambele ngakuwe. And the grace of God visited Uthi you uthi by uncweba that time. kuloko kweshumi When you kanti try to steal awuboni. from your tithe, Wena you uthi not see uncweba that. kweshumi You think you are uyolungisa just ezinye stealing from izinto the tithe, kanti so uncweba you can do uthango all things. lwakho. You are actually destroying your hedge. Wena uthi uyancweba uthi hayi i-school fees sengane You think you are just uJehova stealing from your uzo-understand tithe so that kanti you can pay ngalelo your langa child's uncweba school iheji yakho Ngalolo suku ulimaze uncweba ugange uthango lwakho lwakho. loluvikele And you will wena. destroy your very Yazi own uma ngabe hedge that silethe is i-offering la protecting suke you. singadlali. Whenever we bring the Yingakho offering here, abanye we are bethu not beyiletha playing. That's why ngenyembezi some of us bring bebibitheka the offering hhayi in ngoba sisuke tears. sibukwa Not noma because we want sibukisa to be seen yingoba or we show ikhona it le nto off. uMoya But there's oNgcwele something asuke that the Holy eyenza Spirit ngaphakathi is doing in the inside of us. Ingakho kubalulekile ukuthi That is uqaphele why it is ne-altare very oletha kuyo umnikelo important to wakho. pay attention to the altar that you are bringing your Athi offerings ngiyakhuleka to. ngelanga ngikhulekele omunye umzalwane When I was praying for onikelayo one ebandleni lakhe believer who was Mama, praying to bengizathi her uMoya altar. oNgcwele, kodwa awukho umlilo kukhona umlotha The Holy Spirit said there's no fire in that altar. There's Bawuqaphela only ukuthi ashes. iyavutha i-altare You olethe must kuyo noma be ulethe careful emlotheni. whether the altar that you are offering to Uthi does uyasukuma have the uqeda fire. kukhuleka, After usukuma praying, you amadolo find out that your emhlophe, knees, ngoba there's ubuguqe ashes kumlotha. in your knees. Hayi uthi uyasifica sifice sishange sithi inkehle nkehle yomlilo inkehle nkehle asidlali. We are not playing when we say so. Because these tongues of fire are what keeps us alive. Thank you, Ngoba Prophet Mkhosi, for the reminder. Lezi limi zomlilo izona ezisigcina siphilile. No, amalangabi omlilo. Amalangabi The tongues of omlilo. fire. Amalangabi omlilo. Awucabange uloywa ngemali yakho. Just think about being Usindisiwe. bewitched while you are saved as a child of God. Kuyaziwa ukuthi idemoni alingeni kwakho. You know that the demon is not Ngalelo allowed langa in your household. alingagcini ngokungena. That day the demon will Ubani not only olimaze enter by ugange entering. Who lwakho? destroyed your head? Uthi usathane mangabe ecela Job chapter 1 uthi yazi ngiyafisa ukufinyelela kuJob. I wish to Kodwa access inkinga where Job is. akuwena The nowakhe problem is that uthango are you not the one nogange who umvikele who hedged him? You are umbiyele. the one who Ngamanye amazwi circumvented usathane uthi him. In other words, kukaningi he's ngifisa saying, ukufika "I've been kuye. trying to access Inkinga where wena he umlo is. The problem hayi is that you lalela have protected ngaphambi him." kokuthi usathane aveze Before the lokho enemy lithi revealed that uJehova the word of God wayethi ngisho said, iy'ngane zakhe ziyodlala even nje when his yena children abethatha went to umnikelo play, eyinikele he ethi continued to bring offering. Hleze And zimthukile said, uJehova. "Maybe they've insulted the Lord." Anikele azanikelela iy'ngane zakhe. He offered and offered on behalf of his children. Have you not made a hedge around Ngabe wena Job? umakhelanga na uganga uJobe. In other words, I have tried Ngamanye this amazwi guy. mina ngizamile. In fact, uSathane uze Ngamanye uyatestify. amazwi even the devil Uthi testifies. this guy is Uthi so lo muntu stinking lo- rich. But I know it is you, God, who made him rich. That's because Job also understood that the riches were originating from God. Wayazi kahle ukuthi le ngcebo yayivela kuNkulunkulu. Manje nanti ihlazo. Now here's the shame. UJob is in the Old Testament. UJobe ukwiTestament elidala. Wena uzula noMoya oNgcwele. You even now have the Holy Spirit. No, it's John chapter 16. Thank you, guys. John chapter 16. UJohn Is it verse 2 or Johannes verse 1? isahluko Let's check. 16, Let me check. No, verse 12 verse 12. and 13. Kusekuningi enginganitshela khona kodwa manje ningeke uthwale. Kepha lapho esefikile yena uMoya weqiniso uza kunilobela uzokuniholela kulo lonke Ngicela uphinde iqiniso. futhi verse 13 uqalele phansi. Kepha lapho esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayukukhuluma okwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukukhuluma anibikele okuzayo. However, when he, the Spirit of truth, you know that the word that is used Ngabe uyazi ukuthi igama elisetshenziswa for Spirit of truth elisetshenziselwa umoya weqiniso was interpreted to the Greek word, and they said it is parakletos, lahumushwa kulimi lwesiGreek elithi which parakletos meant both the lawyer, elichaza ke ummeli it meant the counselor, elichaza ke it nomaluleki also meant the helper. Eliphinde Do lichaze are you nomsizi. aware Ngabe uyazi that the na term parakletos ukuthi leli gama elithi is the same parakletos term that God used in Genesis igama chapter elifanayo 2, lasetshenziswa uNkulunkulu kuGenesis verse sahluko 18, sesibili kuverse when he 18 said, "It is not good for a man to lathi be khona alone. kuhle ukuba indoda I'll ihlale make him yodwa a suitable mina ngizomenzela parakletos." umsizi omfaneleyo. So when God gave you the paraclete, the wife, the spouse, Umlingani he wakho. actually was giving you someone Kahle kahle wayekunikeza who should umuntu work hand in hand with the okumele Holy Ghost. asebenzisane nomoya oyingcwele. I wena, because your girlfriend is already demon possessed as we speak. Ngenxa yokuthi wena intombi yakho njengoba sikhuluma nje igcwele amadimoni. And we are bringing that one to Umfundisi Leyo to ntombi bless, uyayithatha uyiletha kumfundisi ukuba ayibusise because she's a chorus leader at her church. ngoba le ntombi iyona nje ehola indumiso ebandleni layo. Umfundisi mayebona ukuthi mayibabo. When the pastor sees your girlfriend is sure. Manje usesaba nokukutshela ngoba uzoduba uhambe la Now we enkonzweni. are afraid to tell you because you will leave church. Ngoba uzoshiya la enkonzweni You will leave masekutshela. church if we tell you the truth Umlethile ugcwele idemoni. that this person is demon possessed. Manje awazi noma ucast You idemoni don't know whether girlfriend. to exorcise or Ma- cast ma the ngabe demon out of your ngitshela le girlfriend. demon If I aliphume, tell this demon to go uzomanifesta lo out, muntu the uphinde person upho- will manifest and then you will be Hey, embarrassed. sisenkingeni. We are in serious dilemma. Ngoba inkinga yenu madoda nina nithatha ngama-looks enyama. Animbuzi umoya engcwele uthela Don't ask yiyona. the Holy Spirit if this is the right person for you. Ume kanje. Ngaphakathi ume kanjani? Hayi kubalekile ukuma kahle kodwa kume kahle konke. It's very imperative to be in a good shape, but let there be a balance. Funa ukuthi ubhekile enyameni. Uphinde ubheke nangapha kumoya. You must, when you consider the flesh, you must also Angabi consider the strong spirit. ngapha ngasenyameni Let the abe person- weak ngapha kumoya. Allow not your person to be stronger in the flesh and be weak in the spirit. Akufike fike isikhathi benceku. There la come a funeke time as a servant of Sibatshele khona God odadewethu where we need to ukuthi tell our thina sisters emabandleni sesibatshelile that in amadodana the ethu church we have told our ukuthi sons noma ungahamba nquna that amathanga though ahlale you can be ngaphandle. naked with Sesibatshelile your thighs amadodana out, ukuthi we ingqondo have ayikho told. emathangeni ilapha enhle. Amen. Athi hambazi uthi kodwa When the akukho la. person is naked, you can see Esikufunayo that kuqala la. what we want Ingakho is uPaul in ethi the mind. ziguqule ingqondo This is why zenziwe the kabusha. Apostle Paul says, "Let your mind be transformed and be renewed," Ukuze nawe wena othathayo so that even the person Nalona who's taking the othathwayo, spice and the person kube who's khona being taken, ukuhambisana. let there be an alignment and agreement. Ungathathi amathanga. You will not just take the person according to how The nice thighs their look. thighs look. No, we won't pretend like we cannot see. Angeke senze ngathi We will see asiboni. that you are walking naked. Sizobona ukuthi wena uhamba Because you nqunu. lack godliness. Ngoba awunabo uNkulunkulu. But we will make our sons aware this Kodwa time around sizowatshela amadodana that it's ethu the year manje of revealing ukuthi God's unyaka glory. wokwambula And God's inkazimulo glory is not in kaNkulunkulu. those thighs. Inkazimulo kaNkulunkulu It starts ayikho here. kulawo mathanga ila ekhaya. Iqala la. Amen. The other problem with the looks Enye inkinga ke is that as ngokubukeka the person ages, ukuthi uthi umuntu eseguga she changes. aqale ke manje Just like ashintshe. as you are aging, you also Njengoba change. nawe uma uguga uyaqala Ukhula. ushintshe ukhula. Asigugi thina. We do not age or grow old. God. Amen. I still walk with the boys that are 21 years old, 25 years Ngisahamba old. nabafanyana abaneminyaka And look the 21, same age as them. Ngibukeka ngineminyaka But I'm efanayo. 49 this year. Kodwa mina kulonyaka ngina 49. I don't look like that. And it's not the style, it's the grace and understanding. Kuwumusa That kanye much as I take care of the nokuqondisisa kahle. things of the Ukuthi spirit, mina manginakekela but I must izinto take care of the zikamoya, things of the flesh kumele too. ngiphinde ngiyinakekele nezinto zenyama. So I'll make him a suitable. Ngizomenzela So definitely the Holy Spirit was involved. impela uMoya oNgcwele nakanjani uMoya oNgcwele wawukhona lapho wawubandakanyeka. He says that spirit, Uthi lowo moya he will tell you, he will guide you, he will tell you all uzonitshela things. niqondisa nitshele ngazo zonke He izinto. takes it further in 1 John 2, chapter 2, verse Uyaqhubeka 20. ku-1 John 2 He says athi- that spirit is a teacher. Uthi lowo moya He says in uyafundisa. verse 27, 1 John chapter 2, Ku-verse he says the 27. spirit that you receive, Uthi umoya doesn't he nawamukela, teach you all things? awunifundisi nazo zonke izinto. So this prayer thing Lo mkhuleko needs to be lento done with yokukhuleka, understanding. kumele yenziwe Because ngokuqondisisa if kahle. Elijah, the greatest of the prophets of the Ngesikhathi old, u-Eliya now you okuyena read mprofethi Malachi omkhulu chapter 3, kubaprofethi 21, you abadala. read Malachi Bafunda chapter 4, uMalachi- verse 1, they reveal this part Bambula that le ndawana. John is the Elijah. Ukuthi So he uJohane is the ungu-Eliya. because listen, the spirit of Elijah was Umoya last ka-Eliya seen in wagcina Elisha. ukubonakala ku-Elisha. And when you read in First Uma chapter usufunda 13, kuMakhosi wokuqala when isahluko 13, Elisha died, he was Eliya put in the ngesikhathi tomb until his bones turned Wabekwa white. ethuneni. But when they tried to put a dead Kuthe man uma on the bethatha umuntu bones of owayesemile Elisha, bambeka emathambeni and that man akwakunamathamba rose Eliya. up and Lo started muntu walking. Can you wavuka, imagine? waqala wahamba. You are trying to Ucabanga- run and the very ucabanga body you're trying to ukubaleka. bury is Lo muntu behind you obezama running ukungcwaba from the arms as uyakulandela well. ngemva kwakho. Because of the kind of anointing that was upon Ngenxa him. yohlobo logcobo And lwaluphezu in kwakho. Matthew chapter 11, verse Matthew 11 and chapter 12, 11, and verse he 11 says, You're and 12. asking about who Elijah is. He Ubuza says, ngo-Eliya ukuthi John the wangubani. Baptist Uthi is uJohn the Elijah. umbhabhadisi uyena u-Eliya. But he says, the least in the kingdom Kodwa uthi omncinyane is embusweni greater than John. mukhulu kunoJohane. So uphethe into engcono, Now you are carrying something that is better, kodwa uyodakeni. but you are just going to the mud. Uhlupheka kanjani ngumntwana kaNkulunkulu? How are you suffering as a child of God? Aha. So inceku kaJehova ithi The servant of God said, Romans chapter 4 esethi abaseRoma, Is it First Corinthians 4 it says no ivangeli esiliphethele ngamandla. He says the The gospel gospel that is power. ivangeli lingamandla. So we don't boast Ngakho thina about how asiqhayisi ngokuthi blessed, sibusiseke, how anointed we are. sigcobe kangakanani. but we boast about how great our Kodwa God is. siqhayisa ngokuthi umkhulu kangakanani uNkulunkulu wethu. So I was speaking to these two evangelists, Bengikhuluma nalabavangeli an ababili, evangelist and the pastor umvangeli nomfundisi in Pakistan. nomfundisi And they are in Pakistan. basePakistan. So we were having a chat. Besixoxisana And nabo. one of them in our Omunye chat wabo. tells me that Sisaxoxisana uyangitshela ukuthi 90% of our population is Muslim. Abantu ke abawu 90% endaweni He says yangakubo 90% ePakistan, plus uthi of our population is Muslim. uthi abantu abawu 90% kuyaphezulu bangama-Muslim. Says we need help. Uthi sidinga usizo. I said, honestly speaking, Ngathi because they were mangikhuluma nje actually eqinisweni. inviting. I said, Ngoba no, actually, it's not the invite that does it. Ngathi akusona isimeme It's not the esikwenzayo. powerful man who does it. Akubona abantu abanamandla It is abakwenzayo. understanding what is invested inside. Uqondisisa ukuthi yini le efakwe And I'm happy that they are ngaphakathi watching this as we kwakho. speak. Ngiyajabula ngoba bayakubuka lokhu njengoba sikhuluma. When you come to a place, Uma uze endaweni you are trying to be powerful with the good words. uzama ukuba namandla And there's ngamazwi no akho power. amandla, kodwa engekho You'll be amandla. surprised there will be no church that will build. Uzomangala ukuthi akuzuba So khona sons ushintsho la. that are about to go out to administer this, know this. Amadodana azophuma ayoshumela It's not ngalokhu. about your Asini ukuthi eloquence. akumayelana nokuthi It's wena about ubeka kahle manifesting kanjani, power. So kodwa all we kumayelana did- nokuveza amandla. Prophet Nomkhosi will say, Uprophet Nomkhosi we just uyathi need to meet just one person. sidinga nje ukuba sihlangane So nomuntu she oyedwa. always understood the secret of John chapter 4. Wahleze eqonda njalo imfihlo kaJohane That isahluko when you 4. meet a person, Ukuthi uma uhlangana the nomuntu life of that person that encountered you, impilo yalowo muntu oye make sure wahlangana that that nawe one says, I've encountered God. qinisekisa ukuthi lowo muntu uzothi mina ngihlangane noNkulunkulu. So she said, we will meet just one person Uthi nje uzohlangana nomuntu oyedwa and minister the things of the kingdom to that ebese person. simkhonza ngezinto zombuso kaNkulunkulu And she lo. would say, I will make sure Uzobe sethi ke ngizokwenza that I turn isiqinisekiso that one into a Samaritan woman. uthi loyo ngizomenza owesifazane She won't be waseSamaria able to keep these things to herself. akazukwazi ukuyigcina ngakuye Now, lezi what we zinto. didn't know Into was that esasingayazi that Samaritan woman will never be the member of our church. ukuthi owesifazane waseSamaria ngeke abe ilungu And servants of lebandla God lethu. know this. Inceku zikaNkulunkulu A azini lokho. Samaritan woman does not have to be a member of the Owesifazane church. This is the waseSamaria secret. adinga ukuthi abe Well, ilungu after Jesus lebandla. had ministered to her, Ngesikhathi uJesu emva she kokuba went back to esemkhonzile, Samaria wabuyela and she eSamaria. ministered about Waqala ke Jesus. wakhonza She called ngoJesu. everyone back to Wabiza wonke Jesus. umuntu wambizela But the Bible kuJesu. does not Kodwa reveal iBhayibheli that she alambuli ever ukuthi came back to naye Jesus wabuya herself. wabuyela kuJesu So uqobo don't be lwakhe. offended Ungakhubeki. when the people that Uma tasted the labantu power of God abazwela amandla do not kaNkulunkulu follow you, but they bengakulandeli. carry enough a seed Kodwa that bona proceeds from bagcwele you imbewu that will evela minister kuwe, on your behalf ezoqhubeka the things ishumayele of the kingdom esikhundleni that are sakho, hidden inside you. izinto zikamoya noma zombuso kaNkulunkulu So ezifihlwe at ngaphakathi first I kwakho. was offended Ekuqaleni mina until ngakhubeka God showed us the scriptures. kuze kufike la uNkulunkulu engivezela Angishongo khona mina. umbhalo. Angishongo mina I did not say ukuthi wesifazane that waseSamaria the uzobuya Samaritan alandele. woman will come Ngithe back and yena, follow you. I uzohamba said ayoshumayela on your she will behalf. go out ayoshumayela esikhundleni sakho. So I said to friends, Ngabe sengithi bahlobo bami manifest power. bonakalisana amandla. Are there no sick people in your town? Abekho yini abantu abagulayo edolobheni lakhe? Are there no troubled people in your town? Abekho abantu abakhathazekile They edolobheni said there lakini. are. Bathi Are bakhona. they not Muslims? They said, Ngathi yes, they abawona are. ama-Muslim bathi I said, bakho those are your bayiwona. primary Ngathi customers. bona abantu ekumele nibhekane kubona abangamakhasimende enu. That's your primary customers. Ibona amakhasimende enaqavile. And so today Ngakho namhlanje we said we cannot therefore sithe ngakho asikwazi stand to see ukuba sime the children of God sibuka abantwana within bakaNkulunkulu the house ngaphakathi endlini struggling kaJehova beney'ngqinamba like those unbelieving behlupheka njengalabo abangakholwa unbelievers njengalabo abangakholwa who are Muslims and all. abangamamuslim nakho So we konke. want them Ngakho sathi who sifuna are ukuba inside the house. laba Please keep this thing abangaphakathi on. endlini We want kaJehova those who are inside the sifuna house laba abangaphakathi endlini to start to kaJehova enjoy the power. ukuba baqale manje bazithakasele amandla. Asifuni ukuthi uthi uqala ucula We don't want you that when you uthi start singing uyakhazimula you say God is kodwa glorious, wena ububanda. but while you are cold and lukewarm. You can't be a child of God Awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu and enjoy poverty at the same time. ebese uthakasela ubuphofu ngesikhathi You esifanayo. can't be a child of God Awukwazi ukuba umntwana and your marriage is kaNkulunkulu falling apart at the kodwa same umshado time. wawo You can't be a child of uyawa. Awukwazi ukuba God umntwana and your children kaNkulunkulu are struggling at the abantwana same bakho time. banenkinga. No, that's what we're here to solve today. Yilokho esila ukuzokulungisa namhlanje. No, sometimes I don't need your faith, so don't worry. Ngesinye isikhathi angidingi olwenu ukholo, ungakhathazeki. I'm reminded of this interesting story about Ngiyakhumbuzeka ngale ndaba my firstborn son. He's 29 years old. ngenkosana And yami ena 29 when he finished his diploma, ngesikhathi iqede iziqu And he zazo says, diploma ithi Dad, anyway, thank you so much for supporting me thus ithi baba far. ngiyabonga kakhulu ngokungeseka kuze kube la. And where is mom? Uphi umama? And I put the phone on loudspeaker. I said, she's here Ngabe next to me. sengifaka ifoni ku loudspeaker And she ngathi said, ula. Mom, thank you so, so much. You've Wathi ma been ngiyabonga kakhulu the kindest. ngokuba ngomnene. And at that time, he had just finished his course and he had done all the practice and whatever you want Ngaleso to call sikhathi it, service wayeqeda training or whatsoever. ikhozi yakhe And he ne-service says, training nakho konke. I know that 99% of the guys that Wathi ngiyazi ukuthi abangu I 99% studied with, engifunde nabo they are all sitting at home. bahlele emakhaya. And I'm going to join them too. Ngathi nami ngizobajoyina. I'm grateful that at least I got the chance for that in-service training. Most Ngiyabonga of them kakhulu did ukuthi not. Okungenani ngikwazile ukuthola leyo in-service training, abaningi kuba abakwazanga ukuyithola. And Prophet Nomkhosi then asked him, Uprofethi Nomkhosi wasembuza "Who is your daddy?" ukuthi ubani ubaba wakho. Then he said, "It's Victor." Wathi Then she said, "What office does your daddy holds?" wathi iliphi ihhovisi ubaba wakho And the akulo. first man, he said, "No, he's a pastor." Wathi waqala Then wathi she said, "That is awungumfundisi. your mistake. Wathi nalo-ke iphutha lakho. Check again what office your daddy Phinda holds." ubhekisise ukuthi ubaba wakho And he kuliphi said, "No, he's ihhovisi. an apostle." Wathi no, ungumpostoli. Then he says, "Is it possible Wasathi for a kungenzeka child of an na ukuthi apostle umntwana to kampostoli suffer like a child of an ahlupheke unbeliever?" njengomntwana womuntu ongakholwa? Then I declared, Ngabe "You sengisho will never sit a single day at home." ngathi awusoze uhlale ngisho usuku olulodwa ekhaya. Was that not some 4 years ago, 2022? Lokho bekwenze ngeminyaka emine edlule ngonyaka 2022. And I said, Ngathi "You will never spend a single day as my child." njengomntwana wami awusoze uchithe nje usuku Sitting at olulodwa uhlele ekhaya. All that he needed Okuyiyona nto was ayedinga understanding kwakuwuqondisisa who his kahle daddy is. ukuthi ubani ubaba wakhe. He received an email that very same day Ngalolo suku wathola umbiko inviting him to an interview. ommemela kwinhlolokhono. Out of excitement, he calls us again. He says, "I just got a call for an interview." Ngenxa yokujabula wafona wathi mina Then I ngibizelwe says, "No, inhlolokhono. just wait, my son. There's another one that is Ngathi coming for linda another interview." kunomunye umbiko nyazo ozowuthola And he okubizele enye got the inhlolokhono. second one that was calling him to come to a company which is in Secunda. Laba abesibili babembizele ukuba eze Whereas the kwinkampani first one said, esesekhulu. "No, you need to come next week, Thursday, to Joburg." Abokuqala bathi kumele uze And the ngeviki company in elizayo Secunda said, "Come eGolesine tomorrow, come eGoli. tomorrow morning." Inkampani elande For an eyesibili interview. yathi woza Said, kusasa "You uzokwenza can go, inhlolokhono. but it's not the one." Ngathi mina hamba So kodwa he went to akusiwo that loyo. company and he did an Waya interview. kuleyo nkampani wenza Then he phoned nenhlolokhono. just after the interview while he was standing outside and says, "Dad, Wafona esami ngaphandle they've just offered me a position of a supervisor." Wathi banginike mina isikhathi sokuba ngibo He studied mechanical isikhundla engineering. sokuba ngibo usupervisor, wafunda umnjiniya. And I said to him, "That's not Ngabe the one. sengithi akuwona lo. They will delay you. Bazokubambezela. I want you to go to a place where they will challenge you." Ngifuna uye endaweni la I need you bezokuphosela as khona an inselelo. understudy. Ngifuna wena Because njengomuntu once you oqeda receive ukufunda. this position of a supervisor, Ngoba uma uthola lesikhundla sokuba you'll never do usupervisor your honors. angeke usayenze You'll never honors do your yakho. masters. Angeke usayenza So I need you ne-masters. to go to where you will Ngathi earn ngidinga less mina ukuba uye la uzohola and khona you'll become kancane great. ebese uba mkhulu. Because he knew now who is dead. He Ngoba understanding. njengamanje wayesazi ukuthi uba ubaba wakhe Then he said, "My eseqondisisa dad kahle. just told me not to accept the offer. Wathi Can ubaba you give me ungitshela ukuba 7 mina days?" ngingasamukeli isiphakamiso Then the unginikeze following iy'nsuku Thursday, he went eziyisikhombisa. to Joburg. Ngolesine olulandelayo And they said, "No, we wayeGoli. give you this that you needed Bathi as an understudy nikeza lokhu and as a okudingayo junior engineer." njengo-junior He's been engineer. working. Last year, Ngonyaka his odlule company inkampani yakhe cut down the employees by more than half, yehlisa including yadiliza the abaqashi experienced personnel. ngisho nalaba bese And I said, benolwazi. "As long as your daddy Ngathi mina inqobo is nje still ubaba occupying wakho the office, esakwileli you will hhovisi remain." wena And he's still working today. Namanje usasebenza And kuleyo so as nkampani. long as I am breathing, I will always. As long as I am breathing, I will always. I will not be silent, and I will not be silent. I always worship you. And so Ngakho-ke le ndodakazi yami lesidudla lesi, my daughter, the chubby one, she didn't understand who her parents were. Wayengaqondi ukuthi abazali bakhe No, obani. asingayi kusekudeni ngoba nimbone sikulo laseduzane. Let me just reference with the person who's just in this place. She didn't understand who her parents were. Wayengaqondi ukuthi oba abazali bakhe. And so After she finished the course, Emva kube seqende eseqede iziqu zakhe. she was frustrated looking for a job. Wakhungathekile efuna umsebenzi. Then one of her friends called her to come to Bloemfontein, Omunye wabangani wakhe wamfonela ukube eze Bloemfontein applying for a JOB. ezofaka isicelo se-JOB. And Prophet Nomkosi said, "No, you're not supposed to go there." UProphet Nomkhosi wathi wena Because kufanele ukuba all uye the lapho. Conditions Ngoba zonke izinto in the spiritual realm are against it. kwelikamoya zimelene There's no nakho. way that God was just trying to elevate you. Akunakwenzeka ukuthi uNkulunkulu And bezama while you are ukukuphakamisa.